ka governu atu tau prioridade ba asuntu fundamentál sidadaun sira-nian, hanesan saúde, bee moos, agrikultura no edukasaun iha OJE 2024. Komemorasaun Loron Mundiál Direitus Umanus importante tebes atu ema hotu, liuliu nasaun parte sira bele loke matan atu halo reflesaun hodi realiza direitu sira ne'ebé nu'udar ema umanu iha. Bele hatán liután atensaun no sira ne'ebé iha podér liu, hanesan Estadu, atu prioritas liután direitu sira ne'ebé bele asegura no kontinua hadi'a ema nia moris loroloron liuhusi investimentu ida ne'ebé edukadu hodi hatán ba moris di'ak sidadaun sira-nian. Kondisaun no problema sira iha munisípiu, hanesan munisípiu Baucau, Viqueque, Ainaro, Aileu, Dili, Ermera, Manufahi no Likisá. Hanesan bee moos, komunidade sira kontinua asesu bee posu no bee matan, inklui problema sustentabilidade sistema bee hirak ne'ebé mak harii ona tinan rua ba leten. Ezemplu, suku Kasa, komunidade uma-kain 211 mak asesu bee matan. Suku Mulo, aldeia Blehitu, uma-kain 103 mak kontinua asesu bee matan. Suku Estadu, uma-kain 354 mak asesu bee matan. Tuirmai saúde, problema ai-moruk. Kona-ba saúde ninian, problema ai-moruk la iha, saneamentu la di'ak, ambulánsia la iha, ekipamentu no fasilidade, no mós rekursus umanus limitadu. Ezemplu, postu saúde Estadu, munisípiu Ermera, la iha ai-moruk, saneamentu no fasilidade seluk tan. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.